An·chingni YTNC executive member. Ripengrang, anga na·simang sakantikon mitelna ska. Maina da·al na·simang sakantini ka·sae aro gisik nange kam ka·anichi an·ching da·al ia nambegipa cholko man·a ine anga bebe ra·a. Da·sio an·chingni dilgipa Thomas A Sangmaba aganengachim, ia an·ching sakantini krenge kam ka·ani a·sel da·al an·ching nambegipa MP-ni result-ko man·aha. Uni gimin angni saksanni ia result ong·ja, indiba an·ching sakantini ino dongpaenggipa NPP-ni amanigipa. Da·al ia MP election an·ching sakantina namen gamchatgipa election ong·a. An·chingni state-ko, an·chingni Garo Hills-ko nirokna gita ia namen gamchatgipa MP seat ong·a. Uni gimin anga na·simang sakantinaba ku·rachakna ska. Na·simang ango ka·donge, an·chingni dilgipa Conrad K Sangmao ka·donge, na·simangni gamchatbegipa vote-ko ia MP election-o angna on·aha. Uni gimin angni man·a dipet da·o re·baenggipa bilsi bongani gisepo anga an·tangko on·kange an·chingni A·chik a·songna kamko ka·gen ine anga na·simangna. Ia Selsella by-election-o candidate ong·e chakatna gita ba susana gita cholko man·anina dingtangmancha anga ia NPP-ni dolni dilgiparang mongsongbate Pa Conrad Sangma, Chief Minister, aro unbaksa ka·rimska party-o jakko ra·e kam ka·enggipa sakantiko angko susapana gita party-ni bimango susana gita cholko on·ani gimin anga angni gisik ka·tong gimikchi anga mitelchengna kusi ong·bea. Anga sakanti party-ni dilgiparangko angko candidate ong·na gita seoke cholko on·ani gimin anga mitela aro anga pangnan party-ni miksongani party-na kakket ong·e kam ka·an baksana jatna a·songna party-ni miksonganiko pangnan rasong chate ba mikkang chate kamko ka·na gita anga ia somoio na·simang jinmani mikkangoba ku·rachakenga. Nambegipa result-ko man·ani gimin aro ia namgipa margin-ko man·ani gimin anga pilakna skang an·chingni Nokgipa Isolko anga mitelna ska. Ia somoini bako an·chingni pagipa PA Sangmakoba anga gisik ra·a aro bikoba anga mitela. Maina ripengrang, ia election-o manderangni vote-ko on·ani somoio anga uia. Public-rang PA Sangmako gualja. Aro PA Sangmako gisik ra·e ia election-oba bini party NPP party-na aro NPP-ni candidate Tra Agatha K Sangmana ia election-oba vote-ko on·aha ine anga bebe ra·a. Chonbatgipa worker-oni, an·chingni state level-ni, national level-ni worker na·simang sakantikon anga gisik ka·tong gimikchin anga da·alo ia cholko ra·e anga mitelna kusi ong·a ripengrang. कहाँ से आया है ये धुन, कहाँ से लाया है ये धुन? गाते चलो और बढ़ते रहो, लाया हूँ आज मैं एक उम्मीद। दोस्तों जरा सुन लो ये धुन, जो मेरे दिल की है धड़कन। थाम लो अपने दिल को थोड़ा, लाया हूँ आज मैं एक उम्मीद। ठंडी हवा का एक झोंका, मीठी सी खुशबू का एक उम्मीद, लाया है आज हमारे बीच ये NPP।